بلنجيكا بير ستي سورغا ادرتشتي باتريتيزم تينغاريتي بير سامي تطا وانا ادن القيسقا غورني لو هنا تشابس كاين هليدي ادرتشتر كان الله توت تهمختا كولتورناي باتيناي يترولا بستلالا سغلاندا Otan bien bu Voynezirov nastepe da bitgar bu Gornoluttan 5 komanda kalan kitinda ona toqoroq nehlektar bir kalyakilari jannar botun bu qalanu ta kalan udustga chigis billerilar ta kayan karbatlar ka kabirichinda ata bu qolavor bu kalbit oqlar komandalar bakka chobati balina kalbitlar bu avtomat hitiger boldum patron hitiger magazintan hitiger boldunda onne te gutu normativ targa ta qolavor Аджимания да пирес качаданы чөтү берен калбиттер аны колобур бу боевой доктора же када боголорго военный доктора уруккоскола тагы навыктары да бар бит оны то билин да бу туруктай чуя жан бере деген бар бит кимдам нулубат тогдум нулубат ген кебисте ие дойдутун тугар украина анал баяны операцияга эдеркен ологун толук урбут бир дойдулак бит Егор Евгеньевич татадина албана атыгаран аммыт мемориалар ийтигар Горный Луху недарит чаттара, бир санаага кийдилер. Горный Лухуттан бүгүнкү күндөн специальный военный операцияга 5 Горный Улу бедерин сырдык тыңдарын бу дойду көмүскүргө толук урдулар. Олордон бидестере бу Күрөлөк Чалкай чата Татаринов Егор Евгеньевич. Элбекке дигер, онна. Әйләқ олығу, тапталар чылабыта, ұрата қарттығына болы көңді. Саасқы маңыла, қырығыбай күстіра, көғіттір. Кім яқады қығылы баққа, ахыллар, чөмпіленелілер, төттірі тары, ұсталылар. Кені орден мұржыстыва посмертінің нағырадылынан бәтін құрсын бұғытын дойду білейтәті. Күрілік октябрьскен әлеген ұлықта ұқтыры жағалтата кене атын өйтетен бұ мемориалны дасқа арыйдылар. Онына кәдескі школаға бұ үйірімет күрілік ұрты школытығар анал істенділер бар бұлылар. Әдіркен ұлығын толық ұлбұт ұлбұт. Қорсын бұғыта қағандам ұлы баққа. Үйелерге өте ата аттыны тұрлы. Кинлер тустарыга эдер чаппы. Дойду бит историятын билекте яктыр. Атынны каттакка духовнай. Сер майга түнен вона патриотиске итиге. Күш күме болук тактыр. Оо, карар даттан бартыгар бары станар кайрете. Тоқ бар нар карар даттан 5 сааттан отунан нас автомат стилетом орете. Оно вона бәтәттан Жүрдөтөн такка-такка сүйрөр көтөр атбашын токпайт. Бир жылгалар бат. Аны мен нога атандарым кенни мақпап болдум. Аны ул атанлардан да көрөк та хиллерге баратыгар кыттан. Мен бәтин короче бу хаттыс класстан көрдөр бүтө. Көрөк та хан каян антан бу 90 класска мен Кәтешке гүйерек бар бит онна барабынден. Онна мен салдап болом ки ола бәм баяннай болом. Онна манна келе мен үйрәтем оғылыр үйрәтем мен дейді. Онна кынан бар бұта. Сүрін сұл, үтчеті активнай, социальный позицияға иди. Кәпсетер, толкүйду, тәрие жоғырын, сайынлары. Бігеге культурна спортивнай, иетер үлі бәлбіт, Онно тутақ орулы лықтақ.
Конечно, я рахановит, бастан хюдам бо. Он так или иначе манил людей хюбета. Тогда я рахану. Турок гора рахан. А же манил ламан хюрегге и кискурука. А так нормально. Все. Тут именно бо. Когда когда хюрем, тебе как украинцы ура. Что ура талагар тебе это. А то ура талагар да хула. У нас ура крата. У нас поворотра да вет. Но ки Ауырқа қолыбыра әпкі керек қынады. Бүгінен тұғы өтімден әрі құттылағы, травма апасына әуірді. Каласынығы баптаматы, үхіғыта қомуыта бір әпетінестіғақ бұхыма. Күйістіғақ сүйді, ағалағын кәмігер күйтілі бәдіқ түргенмеддіғақ. Потом тарбар һим мәккә кеткәннән булар, бардан биле биремәвен толырдым булар дигән. Ванна ашыпкам хох, остравым хох алма. Инде ки бәйен бу кандыр автомата кандыр сүтүне ханым бәйен. Атам бас кавын һәр бер Шимен Петрович Данила фатыннан. Анна биле бер дистах, бер дистах горнай гот ох булар. Снежный барсен күрәк тиги булар. Ол анна көтәр битер бәлемнән рәтибит. Осколлар дахбеттен уже бәлемнән җәүда. Антон, был военизированный эстафета киллер-эльдера чугай. Был Эдер Калёна Антон Тохтяк-Хави. Патриотизм Хайнерар. Анан были... Антон Кытачилар гады мия чугай болла. Георгий, хамы ярахапыт элементар ханыстары был. Был... Подарам, да. Бой, хамбо. Много. Манна хамы береме варар. Много варга во, манна хаварга. Кодохана бростой кана ман береме сел бахпа варар да. Тогонду бу варар ди хамбо. Тоядар бу кирары гара хамбо. Манна. Автомат маган хинигер батуруну комуйну. Сымса, чоп-чоп камсамыйла редди. Бәне мәттәлі бұл калашников мағанының үйірді қанны өрім екілі, оныстан бәйән түхі үйінікі хатылы өтілі. Дәнікі оғардақ бедетті хатылы өт асқолы өтілер. Русланы дөнөвістен военруктақ бұт. Сәріне барысқа. Кірердам. Төрт-төрт-төрт класстан жарықтан мұтып. Ән сана ұрттан бүгін қайдақ қомыздың үстін? Ата дарым осколаптан бүтен ба ұспат амыр алып бүді бүді. Те қыраданай бары бүді. Тегін ұртта ұғыз. Үркі күрді үші ебі ұғыдар. Бәдім, атан осынан ұтырлаға тұрған көрімдарынан түхе сатылдылар әбіті, түхе бері яқтар әбіті. А тон уруккулар хим биреме снежне хаганага жондор бит. Те халлар комиялар. Корокторо даже чөйдү халлар комиялар деп күрдү. Баянна дела этигите сокта булды бар. Халгын саатына тутта берем якка. Кандык багар утат терили бахлыга. Дедете акуя тамаз. Ол үксін бұхарды бұлақ. Оны та техника безопасына седен бары біт, дәвелі біт. Оны көрдік. Бәр маңны кәтек бүтінді үтігі маңны кәтігі бұл таққайды? А, маңны кәтігі бұл өде ғана батам. Опсе тұқ бұл өде ғана батам. Бір промах оны барта попадание бұл өде ғана батам.
колобора жарыккан нугете. Именно бен аналистан кодохна билген быстро быстро аналистан кодохна тугун табылып атайдык. Тон харамагнан киттан улар таштылар миска техника безопасности дегенде мен Аллагадан жарыктан алам де колобора. Оннаттан олон тахтан настрой буну хастын баглак дегенат. Күрөктеги ыгылак кагылак канат тардык. Командалары бий санага түмөр кеме. İkiz bolbol mağaras komandata erelliakti bastata. İkiz sühüs mesteleri. Eriye daxsiti kıttıbıd bendigestek. İkki komandalara. Dobol, onu koyar ümlestimler. Tam bastadan turan hibrit doygulaktın bəvit uçaptın tatarına bir boru atın üretiler. Ana attanman mükkakar gittik. Uçatlar atan onları kakaktar ebit. Onlardan kürektehi mehelekleri kabdolarlar. Baratorada köster, bari köyü götürülü dağıtlar. Onlardan Igor Çıkkut'un bir üyetikler ile bulan nakti paralar. Onlar Salgıt'ın dağını, İmikit'in de baratorada diye anladım. Sıllata bu uvayın üzeri olan estafetini üstteken eten bir nehele kütel sıllata ilte turut kütten öğrenelim. Ütüye dönologu, döngü sergaya kolu bu. Kihini küveyge tarbihinlere. Manlık tereyehinler üyetiki ületin. Dilin etenler, güvürdenler.